sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Bawa saya masuk sana. Coba bang di tengok hilang. Sa loob na di hamuna hasudo pulon nami ding dinaro hamo lapasatong tiki di kami di bagasan tikyo. Ada orang sa tapog kaulog ta di bagasan tikyo perjoloma patoramon nami partong ding niya cara di bagasan ulog ta di bagasan Botaryo. Na perjulong rin din kita pumasak kami man noon mabuhat tangyang utusan siyan kita para ada duni kuriatan. Baru marin dan kita na mangihod tadigima hatan ini bata di na mabuka ulog ta di bagasan tikyo. Baru marin dan kita musay tangyang penutup las kumasak kami mah tong tinggi Tuhan muna atau utong kolor namin gaya ang gabi. Marinti Mahita nomor 12 ayat 1 dohot ayat 2. Dipuji roh kodoh ho Jehovah Tuhan ki. Oh, barita hodo sudi pak benandi. Kuboto hodong wali dari kasa sudi. Ini hodong siadi kurang diamini. Debata Jehovah amarapi para sirohana seluruh puji-pujian mardoman hasanapon di sebuah doa nami doamu doa di gagasan Botaryo di takilalang roha nami Tuhan asid kolong ni roham nagatong nangulut ho sa haguluat di hami buihan tontong maha ipasong sudi keluarga perhalado di Turiam dohot sudah keluarga ni inanami nong kostang di juru nami abra di dagasan terkeno alania ni Tuhan debata ama nami dan narima yakna acara kobar di pertua ni inanami
na positudo rohan nami Tuhan, na donganammu, na parsahalamu kami, terluwi ma'ali Tuhan, di pinagparnikinan namin keluarga sa luhutna, asa totoo, marsahala na sila Tuhan, dinalaho pangungapong kinanamyo, yari masugod. Ali Tuhan, debata aman namin, masigurang dupi Tuhan na pikir kami, dan mubima na pinikiran ni aman namin, ina namin po na ni hasuhuton, taringon di pagtuan ni ina namin. Ali na po si tutudorohan namin Tuhan, na duwanamu, na apulamu, na tiruamu, na sida dinalaw ba mikiri isa luhutna. Totoo ajarin at sila Tuhan magdogmat pag-usad dia Tuhan bangku. Asa unang pagpikiran to diri na sendiri na sila Tuhan. Asa totoo marture ulon namin. Marture ulaw ni boran yang sutun namin. Mulai siya tikyon sa rodin na pausukon ina namin. Tuinganan pareden pasabok kinanin. Aran niya ni Tuhan de bata aman namin. Ditawrak sikop Tuhan panggiduan namin. Na positudo rohan nami ali Tuhan na hot na lehonomu na pinangidon ni rohan nami maghide-hide pasuk-pasuk na sumurungi ali Tuhan di bata aman nami satu kenay na tangihonon nami mahatam na binuan ni na posong inang uluan nami totong pasahalay Tuhan ina nami yon dinalaho para ratong paritam dauli Kagabi bukan di pagdagimon namin karena bubin na buwan di pagtudion namin. Tinalaho bagula si ulon namin tua ka aring na nang yuton. Ada Tuhan di bata aman namin jumur na orasi hami Tuhan siyang ragam ni hadosaw namin. Asa kong kamahan ni Tuhan hapiahan di bagong pasok. Atong jalo matuwa kami ang Panginoon namin. Nausok po kami marite-hite anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan ay magdangin kami doon. Amen. Marintihita ko sa siyan nomor medita nomor 81. Debata bay dengan mi lau mangula ulaunmu. Iba na hapusan mo sa ipasere pro kami. Debatabay dengan mi, debatabay dengan mi. Say na sa do ulon mo. Say na tulus do sakak mo jalason ang rohani. Debatabay dengan mi. Asini rohama dihamu dohot daminasian debata amata dohot anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tayi. Amen. Loloan na saur matua ibagasan obason tukau tama saluhut ulauta dinalaho pasidukon ari-ari ni dainang natahaholonyon
ima inang opung purnama borusi burian lenang pesongoni nunga godang partikian nang binolus muna pado-pado bake ni ina natahaulion mungkin di bagasan pardagingon ngalu jahamu alai di bagasan partotion margogo dope hamu mangadopi saluhuna atau di pasunggulhon debatama hatani debata dihita turpuk sadarion sian Yohanes 10 sada ayat 25 sahatu ayat 26 songoron madidok disi dungini na Jesus mamadok ibana audo haheheon dohot hangoluan na mangolu do na porsea diaw nang pemate ibana celakadup na mangolu jala na porsea diaw na satupa mate ibana salelen ni leleng na porsea doho disi ido iyangko sahatna. Kematian adalah kepastian, tetapi keselamatan adalah pilihan. Dihita damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, ubuktu jamita sadarion na patorakon tuhita ganuk akana makanguluhon hatani debata, yahita nunga dilehon kepastian akan kematian. Alay bohado hita mamilit asa mangolu dung mate hita. Ubenido upuk tu edi naman duk tu dia doho molo dung mate ho. Dibahani diduk Tuhan Yesus holan ibana do haheheon hangoluan jalai ko mangolu do gaduk na porsea nang pemate di bagasan pardagikan. Alay molo na so porsea dang dapat upa hatuaon nang lasni roha di hangoluan na sudah atong marhiti dihita manginang mamuka ulaon sadarion pos marohamuna dainang natahaholong yon mate do di bagasan Kristus hita pehaduan mate do alebohado hita uju mangulu do pe maka nguluhon hata ni debata asa mulunungan roti kina tu hita rap mahita dohot akan hinaholongan tusurgo hasonang ini maka nguluhon hanguluan na penaray ni Jesus jala hidup musi gadup na mangulu jala na porsia diaw na sotupa mate iba na salelen di leleng na nangpe di bagasan tikyon di berak kamu nunga bostang na hinaholongan ni rohamuna na tua-tua ina na makaholongi hita mulai siyan na menek sahatu na magudang sahatu marianakon sahatu na marpahumpu muse alay ko burhat iko marsiran siyan panagingon alay ingot ma datung hamatea ni gabi parsirangan sa leleng iniligna alay itu adalah awal kehidupan baru molo mangulo hitarap dohot Kristus Jesus atong paborhat maday nangon di bagasan haporsel paborhat amuma day nangon di bagasan holong ni roha asa jupang las ni roha diaka nama kaholong ni ibana diaka poparana diaka saluhutna pinopar nama sudut-sudut dabotan pasu-pasu hangoluan saluhutna hamu akan tidak dikon di dainawan song-songonima di aka pahumpuna tutu gudang do aka singoton na tongki na marupukon opung purnama alepos marohamuna semua kenangan indah itu menjadi nyanyian syukur atas bagaimana opung yang kalian cintai ini memberikan suri tauladan dalam kehidupan setiap poparannya atau marhiti pos marohamuna ramotan ni debata mahamu jala toktong di bagasan hademahon tadi amin martangi yang mahita mau lihat tema Kristus Yesus Tuhan nami nang hehe jala mulak mangolu na mangaleho tuhami sadasihol ni roha disaluhut na akan amasaon
nang pebocah rohan ng pikiran ni keluarga, laho marsirang siyan perdagingon ala ni hamatean, ala ido pos ni rohanani, ganub na porsea diho, ikon mamulus hamatean, ala na hamatean saliling nililing na, ubahen na gabi marsirang kami. Alay adong dosa da kepastian hanguluan na pinaradembar hite Kristus Jesus. Nang hehe jala bulak mangulu rabduhot ama di surga hasonangan. Iman na tahu pasangapok kami Tuhan nguluan na sorasuda. Atau hali Tuhan mamuka ari sadaryotu ari marsogot ulahonon ni saluhut keluarga mah. Saluhut popara ni dainaon ulaon parsaur matuaon na laho pasidukon ari-ari na rabdohot keluarga nang saluhut na makahologi ibana atong ale Tuhan lehon hapor seaon lehon sada ni roha lehon las ni roha nang hagogoon tarlumubi hahipason perdagingan na pertodion laho patupahon saluhut na ulaon parsaur matuaw ni inang opong purnama berusi burianon asam balik Tuhan boy jupang las ni roha nang puji-pujian maradopon guarmo nang saluhut na le Tuhan nang dibagasan habut ni roha penasida perguguanmu manasida marhite hite todim salam margogo damang dainang nang saluhut na poparan na laho mengadopi saluhut na kanamasa jala patupan ulaon las niroha ulaon sor matua tuari marsogot sahadi homa saluhut na keluarga asa homa alito di perbadia nang suru-suruan ni debata na menjagai saluhut na ulaonon mamuka ari sadarion sahatu na mengujungi di ari marsogot marsangat cola bermulia magwarmu olah nion rodi salele dineleng na cola pasikok male Tuhan saluhut na tanggiang nami dinarap kami mangiduhon di tanggiang ale amanami rab mahita mandog ale amanami na dibanua gicang saya pinarbadia magwarmu saya umaharajamu saya saat malam menyeraham di banua tongor sono banua gicang leher matuhani sedario hanguluan siap hari di dosa lidongan nomor dosa Tuhani bola kami togihot to pamuculan palua mahami siyan pangago ay baru na puna harajan dohot hagogon roli hasangapot sa leleng nileleng na asin ni rohani Tuhata Jesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsauran ito di perbadia ma nama masu-masu hamu saluhut na amen. Olagi nangita saluhut na dihamuak ka dogum damang saksi mata ilo kanamol sribo para nyo uma dalam udardai di upung ng Salvador siya pupunta do sa rohata asa tauhot paswatong panungi pas nalim ka siya di Batang bahite ulang ka sa dalo alani masuk kamu akawa puna sudah masuk sa puna so marbais sudah puna asa tauhot pasu-pasu siya di Batang bahite para sa Salvador ni upung ng Salvador Tuan, sak kilo pungni bang mak. Mau nanti apa itu hari? Mau nanti mana di aku parusin nami. Rumah di sampai kami rumah saluhut na paparan ni. Dopung na Salvador. Dan nami mau dodai di Salvador ni upung nami. Asa Tuhan na bangi boy banyan gumanto ang kabur nami. Siya nungul dopung ini pang ido nami. Alani ang parusin nami. Asa magmula na uli. Magmula na ringkan. Baik magutang mula uli.
parmusin namin. Ay ko gudang mula-mula. May namang mga gudang soba. Asa masoba kami tusin na torok. Lumawi madua-dua ni bata. Asa kia diulan namin sa daryon. Di parsaru madua ni pumon. Asa kita beri bata pasu-pasunay. Asa masoba kami. Tua mata ni bata doon tusin torok. May namang mga gudang sobay. Tema parmusin namin nung ko itu gudang soba baik ma gudang sahala asam dia tu ada mangiu lam terbeli mata di hati kasahala lumuri mali bopara di dopung nasar batu beda mama. Tema parmusin namin. May namang gudang simonang-monang so padun na tua-tua. Asa sa turo idakala may sa turo idating na. Rugog gulong na tabor bonana. Asa nabo di hami tuwarin ro. Asa turo hahana turo ang gina. Turo duro namin sa mina pulaw na may damang ma. Mana ni?
jemaat para musik nabi. Udang lumilan ako sa Panginoon namin. Dulan namin tikyon, alay. Magidumaduhan niya para tikyon. Perdamang ma, udang liat-liati. Asal liat-liati ni dudang pungon. Asal dia tutu. Dia magkapaglabian. Dia parhorasan. Dia akasilah di kami. Dibanadikan ni daw puna sa Ramadan. Alani, perdamang ma, udang liat-liati. Isaway na kami, isaway. Kami ni Masali, isaway.
gudang dia ini. Sanari bedamang ma gudang na Marini Marnono. Asal tuarin na mangihud. Di paninggalon ni bungo di hamil kapaparan na sunita eh. Sana ako di hamil Marini Marnono. Bedamang ma gudang Marini Marnono. Ono la poruna na kiming na marusiki. Sanarius matupuna. Pahupuma sule. Kola kamoruna, anana, parumena, aboy sa pabuni to. Pahupuma iso. Parhania mo pahupuni. To hilana pinano iso. Tato. Iya, pahupuna may soda. Haliang yamu, pahupuna mo sule. Iya. Jadi. Iya, pahupuna ma. Iya. Okay. Gabi, Abu Pamino, abang permusin nami. Beda bang ma, kuda kusipi tu masa tu puna mana? Beda apa ma?
nami. Lasto l'ultima musik. Dirah aku. Walau kita. Kau masalah nanti ya Bang. Kami nama maragi. Masih siupan. Masih pasangapan. Baiklah mama. Asas kalau tidak kana toro ratingna. Rubung bulungna taporna purana. Dapo madiami. Toro mahana. Toro agina. Toro boruna misaluna. Sorida kulo nami. Baiklah mama. Si toro tidak kanai. Isapai nama. Sono ita be unira.
ngarobe hita pembarang diputan ng marang-maranggi masih kasangapan, masih bayangan, masih jupan totong madwari na bang yun tong na dua-dua tapunan sebagai di mayo di pangiringan oras mahita ng marang-maranggi tondinta man na masih pangiringan giope mang parusin nami orari do nami mana boru nami asaroma no padu pahami amana upartusi iya dihita teman dari santa ketentu boru pate boru nami boru ni hasuhuton sudi mana boru nami asaroma ku maju ni pami mana padu pahami ulang-ulang Tony mau kami doang amang pemusin na mereka musin na ina kana upartusi
Mau lihat ya mak, dia mau selalu baru nami beri nami sendiri aku. Aka baru akale hamang baru, mau lihat ya mak dia out batari namang itu di sana margula marbor. Kita beri kata mak kita kepasu-pasu nai. Asawui, udah bersama kali surat batari namang itu. Mas tangan mau kerap barulah buat tamu dia mu. Tahu nanti mak, aku terjumpa ulah tak. Selalu benar-benar hitam. Iya, jadi asal esok kita tahu, asal kita ulah tak. Tong masuk di pertidak tak, asal ulah tak. Asal sabi-sabi kita kelihatan. Amang perusin kami, asal roh ulah kami, benar-benar kami. Bagaimana mau partisi?